Singila. E bara ababa, e bara amama, e bara azo so kue na ngoi so ayeke baa e wala ayeke ma e na mbage ti To, Do, Banga na Bongo. Sewa James Anderson, e zengba mo depuis na mbage ti Auxerre. Bessantois, Serge, Yurix, asewa ni ayeke mingi. Faisal, Jackie depuis, mama kete ti mbi depuis na Cameroun, na séjour ti lo kâ, e zengba lo. E zengba Yannick na mbage ti Troyes, Tokisale na mbage ti Lyon, e zengba ala ngangu. E zengba asewa so kue ayeke ma e na ngoi so. Yves Chamir, e zengba mo. E zengba Loba, Pemu Kevin. E zengba aussi ngangu Aimé, so lo mu na e maboko mingi na ya ti kusala so. Brigitte Bom, Karine Mokodopo, ala yeke mingi. So na ngoi so ayeke denge le ti ala, denge mê ti ala ti ma e, e zengba ala ngangu, e mu na ala singila. Singila so ala sara confiance na e. Ala hinga que e yeke sara limo ti e gi na layenga na ngbonga 15 na peko ti bekombite, si e yeke vunga na ala sango na ndö ti kodro. E na ala yeke gbu li na ndö ti kodro. E yeke sara limo mingi pepe. Ngbanga ti nyen? Ayeke tënë ti so e hinga e tene na ya ti ayenga so ayeke hon wala na ya ti semaine, ala yeke na akusala mingi ti sara. Ayeke nzoni e za na ala ngoi, ala kiri na yanga daa na layenga, si e sara tënë ti kodro, e na ala e bongbi e sara tënë ti kodro. Alors laso gbungo li ti e na ndö ti tënë ti kodro, e yeke sara tënë na ndö ti échec scolaire. Tongana e sara tënë ti échec scolaire, e pense na nyen? E pense aussi na déficit so ayeke na niveau ti éducation na ya ti kodro ti e. Pourquoi ye ni ayeke tambula na lege ni pepe? Pourquoi hingango ndo ayeke kiri na peko depuis des années? Ye nyen si e lingbi ti sara? Tënë ti so e yeke kasa gi ndo ape, hein, e yeke proposer. Ye nyen si e lingbi titene e sara titene e sigi na ya ni? E yeke sara aussi tënë na ndö ti nuisance sonore. Aye so ayeke na ya ti kodro ti e, angombi so ayeke pika na ya ti ada ti amalinga, na ya ti da ti malinga, wala na stade ti 20 000 places, un peu partout, so ayeke jouer, hein, ayeke ga ngangu na ndö ti tënë ti seni, na ndö ti santé ti amolenge ti kodro. Ayeke sara aussi si gongo na école ti amolenge ti kodro ayeke kiri na peko. Ayeke sara aussi si azo so ayeke gue na kua, tongana ala hunzi kua, ala kiri kusala ti leta, ala kiri na yanga daa, ala yeke na ngoi pepe titene ala wu tere ti ala ti wara mbeni ngangu ti kiri ti gue ti sara kusala. Na pekoni, e yeke sara tënë na ndö ni, na ndö ti danger ni. Si e yeke kiri encore titene e sara tënë ti tanga ni na ndö ti ngbere gbia ti transition so ayeke mama Catherine Samba-Panza. Ngbanga ti nyen? Lo mu ambeni aposition mingi na ya ti alango so ahon. Si e na ala yeke gbu li, e yeke fa na ala bibe ti e, e yeke sara na ala analyse ti fa na ala que baa ngoi so e yeke daa, lo lingbi fade titene lo mu mbeni position pepe. Fade e na ala yeke kiri na ndö ni titene e sara analyse ni. Mais kozoni na ye kue, mbi hunda na amolenge ti kodro so kue ayeke baa mbi na ala yeke ma mbi. Ala so kue ayeke na ya ti akundu ti akamba poroso oko oko, wala ala so ayeke na ya ti kundu ti kamba poroso pepe, ala so ayeke gi na ya ti association, ala so atene ala yeke gi apolitique, tënë ti so ye ti poroso abaa ala pepe. Centrafricain oko oko, agbia ti kodro ti e, na ala so kue ayeke sara kua na tere ti lo. Kozo hunda ti mbi ayeke ti so: genre ti État wala genre ti république wa laa e ye? Est-ce que e ye mbeni république so ayeke exemplaire? Parce que tongana e ye république so ayeke exemplaire, e na ala kue e peut sara tënë. So ti tene gbungo li ti e na ala adépassé cadre ti aparti politique, adépassé cadre ti association. Mais tongana e ye république bananière, Ge ndo so ambeni azo apeut ti zi yanga, ambeni azi yanga pepe. Tënë ti so na ya ti kodro ti e fani mingi tongana e londo ti sara tënë ti kodro ti e. Mo baa mo tene tënë ni so abaa gi ambeni, abaa ambeni pepe, kozoni laa. Use ni tongana mo yeke na yanga ti kobe si mo yeke te kobe na gbe ti gere ti akota azo ti kodro ti e kâ, mo ye titene asara tënë ti kodro ni pepe, parce que mo pense que ayeke buba kobe ti yanga ti mo. Alors que tënë ti kodro so e yeke tene, e tene ni mingi ndali ti e pepe. Me e tene ni tënë ti amolenge ti kodro so ayeke hu pono na mbage ti to, na mbage ti do, na mbage ti banga, na mbage ti bongo. Ayeke ndali ti ala si e yeke sara tënë ti kodro. Ayeke nga mingi tënë ti e so e yeke na niveau ti Bangui pepe. Tënë ti so quelquefois na niveau ti Bangui, e peut ti wara kete dadawa ti e te. Na kodro wande, e peut ti wara kobe e za na yanga ti e. Me a-ita ti e so ayeke hu pono na kete kodro, ala so ayeke baa pasi na kete kodro, ayeke mingi si e yeke sara tënë ti ala. Tënë ti so ala kue aussi ayeke na droit na ya ti République so e ye. Alors ti mbi gbungo li ti mbi ayeke ti so amolenge ti kodro kue aye République so ayeke exemplaire. République so zo kue ayeke na place ti lo na ya ni. Mo besoin titene sewa ti mo ayeke na pouvoir si mo wara place ti mo daa pepe. Ataa mo pika li ti mo, mo diko mbeti, mo wara gbuku ti mo, mo wara makanda ti mo, si mo ga na ya ti kodro, mo lingbi titene mo wara place ti mo, mo sara kua na ya ti kodro, mo mu maboko na kodro ti mo. Mo besoin titene mbeni zo si apistonné mo, atene baa bo ti mbi laa, baa koya ti mbi laa, baa omba ti mbi laa, mu lo na kua pepe. République so ayeke exemplaire ayeke République so ayeke mu kusala na amolenge ti lo kue. Ayeke République so ayeke protéger amolenge ti lo. Ayeke République so ayeke bata amolenge ti lo. Ayeke République so ayeke protéger intégrité ti territoire. Ayeke République so ayeke occuper na seni ti amolenge ti lo na ya ti kodro. Or République ti e laso so e yeke na ya ni so, ayeke République so ayeke exemplaire pepe. Ngbanga ti nyen si mbi to nda ni na tënë tongaso? Ayeke ngbanga ti so na ya ti lango so ala baa, mbi sara gba ti tënë. Et atënë so mbi tene ayengere gbe ti pouvoir ti Bangui. Me ala pensé gi na kobe ti yanga ti ala, ala pensé gi na pouvoir ti ala, asara si ala mu agba ti aposition. Si laso mbi ye ti tene na ala, ala so kue ayeke na Bangui, ala so kue ayeke na tere ti président Touadéra, République ni so ayeke ti ti e na ala kue. Tongana laso Touadéra a échoué pouvoir ti lo, ayeke acentrafricain kue si ayeke toto. Tongana lo réussir na ni pepe, ayeke e kue si e yeke toto. E yeke dekongo so titene apermettre na kodro ti e titene ague na dawa. E yeke dekongo tënë ti e pepe. E zengba ala mingi, e mu na ala singila so ala ma e na ndö ti tënë so. Alors e kiri na ndö ti tënë ti échec scolaire, déficit ti éducation, ti fango mbeti na ya ti kodro ti e. Mbi hunda na a-ita titene ala partager ni mingi titene a-ita so même angba na yanga ti yaka na ya ti kete kodro na e kâ ama tënë so e yeke tene. Laso na ya ti kodro ti e e gue, ahon pepe, aninga pepe, asara bac na ya ti kodro ti e kâ, atene ala so awara ahon même nga 2% pepe. Azo adekongo. Mbi baa na ndö ti gbanda tere, azo aréagir mingi. Mais résultat so atene ahon 2% pepe so, laoko atene na mbi na mo menge ti kodro so e yeke na ya ti Bangui, wala so ayeke na kodro wande, atene azo wa laa si asara bac, azo wa laa asara bac pepe. C'est-à-dire que amu gi mbeni ye ti 2% abi na le ti mbi na mo tongaso. Mais tongana e linda na ya ti réalité ni, amolenge ti kodro mingi acomposé pepe. Azo ti Haute-Kotto acomposé pepe. Azo na mbage ti Vakaga, na mbage ti Haut-Mbomou acomposé pepe. Donc asara bac ni na ndo wa? Bac ni ayeke national wala bac ni ayeke sectoriel? Aga bac ti ya ti vaka, aga bac ti ya ti maka. Zo kue laa asara bac na ndö ti sese ti Bangui pepe. A-ita ti mbi, amolenge ti Be Afrika, ala baa niveau so e si daa. Ando asara bac partout. Ayeke composé bac laso. Azo na mbage ti Bria ayeke composé bac. Azo na Obo ayeke composé bac. Azo na Wango Bangassou ayeke composé bac. Na mbage ti Lobaye, na mbage ti Bangassou, un peu partout. Mais laso asara bac na Bangui, gi mbage ti Centrafrique si ayeke composé bac. Mbage ni acomposé bac pepe. Mais amolenge so ayeke kâ so, ala yeke centrafricain pepe? Mais tongana laso ala composer bac ape, lawa laa ala yeke composer bac? Ala yeke composer bac ni lawa? Ayeke programmer bac ti ala ni lawa? Si ala wara ande bac ni ti ga ti manda mbeti na niveau ti Bangui, est-ce que même ala so ayeke na kete kodro so, ala peut ti espérer laoko ti wara bourse ti gue na kodro wande ti manda mbeti? Amolenge ti Beafrika, a-ita ti mbi. Mo so mo yeke na peko ti président Touadéra so bi na lâ mo ma tënë so mbi yeke tene, mo tene mbi yeke zonga lo, mo yeke sara tënë ti mbana na tere ti mbi so, mo laa mbi hunda na mo. Ita ti mbi na molenge ti Beafrika so ayeke na mbage ti Wada, Wada Dialé, so na mbage ti IPI lo sara bac ape so, lawa laa lo yeke sara bac? Lo yeke gue ande na université lawa? Lo yeke ga zo lawa ti tourner ti bata baba ti lo, ti tourner ti bata mama ti lo? Laso na ya ti kodro ti e, zo ayeke na... Mbi gbu gere ti a-ita tongana mbi sara vidéo, ala iri mbi na ndö ti Messenger ape. Mbi gbu gere ti ala parce que ala yeke perturber vidéo ni. Bon, mbi hunda, na ya ti kodro ti e, zo ayeke na 18 ans. 18 ans, lo yeke na sixième. 18 ans, lo na sixième. Donc lo wara BEPC na quel âge? Lo wara bac na quel âge? Lo yeke wara licence na quel âge? Si lo yeke sara ande kua na quel âge? Ayeke gêner zo ape? Déjà na ya ti kodro ti e na 18 ans, koli na wali acommencer sara ngia ti ngangu awe. Ala hinga tënë so bien mbi tene. Ambeni déjà na 18 ans ayeke déjà na molenge. Mbi so mbi sara tënë kozo molenge ti mbi, mbi du lo à 19 ans. Mais mbi laa na terminale. Oh là là. Mbi gbu gere ti ala, ita, zia ti perturber mbi ma. 18 ans. Mo yeke sara nyen? Molenge ayeke déjà na classe CM2, lo yeke na 16 ans na kete kodro. CM2, lo ga kobe ti amaître. Aduti wali ni, lo ga kobe ti amaître, ti akoli ni aga kobe ti amaîtresse. E yeke gue na so na ndo wa? Éducation ti e ni ayeke tongana nyen? Éducation laa ayeke base ti développement ti kodro. Tongana amolenge ague na école ayo pepe, ala peut ti gagner na ya ti gigi ti ala. Temps so mbi yeke na 13 ans, mbi gue na sixième. Mbi wara 14 ans na classe sixième. Parce que adu mbi na milieu ti année, na mois ti mars. Molenge ti ya ti mbi laso lo na ngu 10. Na sese ti Poto, lo gue na sixième. Na âge ti 10 ans, lo ke wara 11 ans na sixième. Ala baa décalage ni na e kâ na kodro ti e, zo ayeke na sixième, lo yeke na âge ti 18 ans. Mais adu lo gi ape, molenge ti mbi adu lo gi ape. Lo londo na Bangui kâ laa lo ga. Lo ga na âge ti 8 ans. Lo ga lo sara classe CE2. Amunzu abaa niveau ti lo atene non, niveau ni alingbi ape, il faut lo reprendre CE2. Mbi tene oui, lo reprendre. Lo reprendre. Tant so lo doit ti monter na CM1, mbi changer école, lo gue sara test, atene non, lo peut ti sara encore CM1 ape, niveau ni ahon CM1, lo gue na CM2. Et laso lo gue na sixième. Mais amara ti amolenge so ahinga même ndo ahon lo ayeke mingi na sese ti Bangui. So ayeke na ndara na kode ahon lo ayeke mingi na sese ti Bangui. Mais ngbanga ti nyen? Ngbanga ti nyen, a-ita ti mbi, amu na ala chance titene ala ga zo pepe? Ngbanga ti nyen amu na ala lege titene kekereke ala mu kodro ti e ague na dawa pepe? Ngbanga ti nyen? Tongana lani Centrafrique asara ye tongaso na Touadéra, laso lo ga gbia ti kodro? Tongana lani Centrafrique asara tongaso na Sarandji, laso lo ga premier ministre? Tongana lani Centrafrique asara tongaso na ababa na amama ti e so, laso ala mu kodro ti e ayeke gérer? Mais ngbanga ti nyen e penser na relève ti kodro ti e pepe? Éducation. Éducation ayeke titene kodro ague na dawa. Parce que naturellement, zo kue ayeke kui. Babâ ti mbi akui ando. Ayeke Touadéra laa afâ babâ ti mbi ape, ayeke mbeni zo laa afâ babâ ti mbi ape, lo kui. Parce qu'il était temps que lo kui. Mais kekereke Touadéra so adoit ti kui, hein. Mais tongana lo kui, mbeni ayeke kui, Sarandji kue ayeke kui, zo kue ayeke kui. Mo si na âge ti kuingo ni mo doit ti kui. Président ti assemblée adoit ti kui parce que zo kue adoit ti kui. Et puis tongana e kui, il faut amolenge ti ya ti e amu kodro ague na ni na dawa. Mais pourquoi ala peut ti accepter que ala peut ti kui ape ti penser na relève ti kodro ape ngbanga ti nyen? Tënë ti nyen laa e peut ti tene titene e choquer ala si ala comprendre que baa kodro so lo yeke ga nzoni gi na lege ti éducation? Tënë ti nyen laa e peut ti tene, ala tene na e? Centrafrique, laso éducation akiri na peko, ye kue akiri na peko. Amolenge ti ya ti ala angba na yanga daa, ahinga ndo pepe, ague na école ayo pepe, ayeke na bourse ti gongo na école. Mais amolenge so ahinga ndo ayeke na bourse ti gongo na école ape, agêner ala ape? Bourse nationale so ayeke mu na amolenge na ya ti kodro ti e, aso awara bac titene amanda mbeti na ya ti nzoni condition. Ayeke choisir, ala choisir gi amolenge ti ya ti ala so ahinga ndo pepe, ala tokua kodro wande, lakue amu diplôme akiri na ni ape. Ala aider kodro ape. Ambeni angba gi na yanga daa. Ala yeke na bourse na amolenge ti ala. Et puis ala so ayeke na nzara ti manda mbeti ti gue na école ayeke na bourse ape. Mais mbi so mbi sara tënë so, nyen laa État centrafricain asara na mbi? État centrafricain asara mbi ye oko ape. État centrafricain apayer lakue école ti mbi ape. Mbi sara école ti amunzu Nzapa, mbi sara séminaire. Même si laso atumba mbi tënë ti wurungo gbagba, mais amunzu Nzapa afa na mbi hingango ndo mingi. Oui, mbi wuru lani gbagba laa atumba mbi. Crapule, mbi commencé depuis sixième ti wuru gbagba, mais tongana Nzapa aye ape so agbu mo, donc agbu mbi na classe première si atumba mbi. Mais mbi manda mbeti, hingango ndo mbi manda ni na amunzu Nzapa kâ. Mbi manda mbeti na kodro wande, ayeke apropre asewa ti mbi. Na azo ti nzoni be si amu na mbi maboko, mbi manda mbeti. Mais État centrafricain apayer na mbi bourse lakue ape. Mais laso mbi yeke mu ngangu ti mbi, énergie ti mbi kue tënë ti kodro ti mbi. Parce que mbi ye si azo so ayeke na ya ti pasi so ayeke na andara na kode awara lege titene adiko mbeti. Échec scolaire. Et puis na so kue so, gbia ti kodro ayeke professeur ti université. Même si lakue lo diriger thèse ti doctorat ti mbeni zo oko ape, mais lo quand même professeur. Premier ministre, docteur, éducation akiri na peko. Ministre ti éducation, docteur, éducation akiri na peko. Régime ti aprofesseur laa, mais éducation akiri na peko. Bon, donc il faut e ga régime ti anyen si éducation apeut gue devant? Atene na e ma. Ti so aprofesseur laa amu kodro si fadeso asara bac gi na ambeni avaka, mais ambeni avaka asara bac ape so. Donc ti peko ande so asara ande gi bac na premier arrondissement. Non, il faudrait qu'a changer. Tongana e ye titene kodro ti e ague na dawa, mbi hunda na amolenge ti kodro kue. Ala so même ayeke na peko ti Touadéra, ala so ayeke na peko ti lo pepe, e penser ti baa comment e peut ti inventer mbeni fini vie na éducation ti e, titene azo so kue asara nzara ti manda mbeti, ala wara place ti ala na ya ti république so. E kodro ti e ague na dawa. Parce que tant que ndara ayeke daa ape, kode ayeke daa pepe, kodro ti e ayeke lidu. Mbi tene na a-ita ti mbi amolenge ti Beafrika, mbi tene na ministre ti éducation, tongana lo yeke ma mbi, lo ma mbi pepe. Amolenge ti kodro so ayeke na nzoni be so na lo ayeke pika lisoro, amu limo so amu na lo ni, lo ma ni, lo linda na ya ti da, lo kanga porte na ndö ti lo, lo ma ni. Na ya ti kodro ti e, e yeke na conseil ti a-évêque so a iri ni atene ayeke CECA. A-évêque ti kodro ti e akomanse na li ni na Nzapa la hinga. Na amba ti lo so, afomba lo so ayeke na ya ti kete kodro, ala yeke gérer plus de 1000 curés. A-ita ti mama, mbi nzoni, plus de 1000 abbés. Na ya ti apréfecture, aparoisse, par quartier. A-abbé so kue ayeke na ya ti kodro ti e asara au moins formation, 14 ans ti formation. État centrafricain apeut ti ma tere na abua. Amu lege na ala titene ala so même ayeke na kete kodro acontribuer na éducation ti amolenge, a-enseigner na ya ti a-université. Ye ni kue ayeke gi titene e gue gi na église, Nzapa bénir azo so, sara so pepe, mais apeut aussi ti utiliser ala titene ala aider basambelango Nzapa laa. Au lieu titene ala yeke utiliser ye so évêque, ye so cardinal Nzapalainga gi titene ala sara désordre na pouvoir awe, lo gue lo kanga du ni, ala utiliser lo titene lo éduquer, lo utiliser amba ti lo a éduquer peuple centrafricain. Mo mu diocèse ti Bangassou, adiocèse oko oko, mo ke wara plus de 1000 curés na ya ni so apeut ti aider kodro. Ala enseigner na ya ti a-université, na ya ti alycée, a enseigner na école primaire. Mais aussi séminaire aformer agba ti azo so atumba ala. Donc apeut aussi titene arecruter abase de données so a aider ala titene ala contribuer na éducation. Aye ti amaître parent so ayeke afaux problème. Il faut arrêter ni. Abaa ti enseigner azo nzoni. Acentrafricain ayeke mingi so ayeke na andara, na kodro wande. Ahunda na ala titene ala kiri ala mu maboko. Mbi na ya ti dunia ti mbi ti laoko oko, mbi yeke rencontrer amolenge ti kodro na sese ti Poto, un peu partout. So ayeke na akota andara, na akota akode. Mais mbi yeke hunda tere ti mbi, mbi tene mais nyen laa ala yeke sara ge si ala peut ti mu maboko na kodro ti ala ape? Tout simplement parce que na ya ti kodro ti e ala yeke kpe acompétence. Ala ye ti mu maboko na acompétence pepe. Il faut mbeni plan d'urgence ti communication, ti éducation abaa gigi. Ministre Nour, ala ga na mission na kodro wande ti lango na ya ti hôtel ti sara gi aye ti kirikiri ape, ala ga ti rencontrer azo ti pika lisoro. Mais ye ni kodro ti e so adeba na e debango. Ye ni anyen? Président de la République, professeur, et puis ye ayeke gue na lege ni ape, ngbanga ti nyen? E peut ti hunda tere ti e ape. Et puis so tongana mo zi yanga mo sara tënë ni, comme ala yeke na nginza na Bangui kâ, nginza ni asara ala, ala hinga ye so ala peut ti sara ni ape, ala iri azo abongbi ala, atene banginza laa, ala zonga maïté, ala sara article azonga maïté, asara vidéo azonga maïté. Mais mbi maïté ni so mbi nyake. Adu mbi, abata mbi na Lègue-Guigos, na Nativa, na Blédilac, mais mbi kono na kobe ti yanga ti lege. Mbi kono na place avoyou, mbi kono na place agodobe. Mais laoko mbi girisa origine ti mbi ape. Ngunza ti place ti kuâ mbi te. Ngbako ti place ti kuâ mbi nyon. Ngo so a aidé na place ti kuâ na ndö ti kuâ mbi pika ni. Et puis ayeke ye so laso asara si mbi yeke na expérience ti baa peuple, mbi sara tënë na ala. Parce que mbi londo na amilieu so. Avenir ti kodro so ayeke na milieu so. Mbi tene ni laso na ala. Tongana ala ye, ala écrire na mbi, mbi wani mbi mu na ala tënë ti passé ti mbi, et puis ala écrire, ala zonga na mbi officiellement. Puisque ala ye ti zonga azo, ala penser qu'il faut mo humilier zo si mo sigi daa. Souci ti mbi ayeke personne ti mbi ape. Ayeke kodro ti e laa e so mbi. Kodro adoit ti gue na dawa. Même ala sigi 15 000, mbi Rodrigue Joseph Prudence Maïté, chaque dimanche mbi sara vidéo, chaque semaine mbi sara article, gi na même niveau ni jusqu'à e yeke linda na sese. Parce que zo kue adoit linda na sese. Mais kodro ti e adoit gue na dawa. E doit ti enterrer kodro ti e ape. E peut ti enterrer kodro ti e ape. Éducation adoit ti londo na nduzu. Mais na ya ti éducation so aussi, mais tongana zo ague na école akiri na yanga daa, il faut lo duti na ya ti nzoni condition. Comment amaseka so ayeke manda mbeti? C'est pour cela que mbi ti sara tënë na ndö ti deuxième thème so ayeke nuisance sonore. Mo sigi na ndapre ti si na 10 heures. Mo gue na stade ti 20 000 places, azo so kue ayeke na ya ti lycée so ayeke censé titene amanda mbeti ti wara bac, ala kue ayeke na stade ti 20 000 places kâ, nyen laa ala ka nyen? Ague ti sara sport. Alondo to ainsi na stade ti 20 000 places, anganda angoro stade ni kue. Na ya ti aquartier, vaka na vaka, anganda ahon ndo mbeni. Et puis azo ni ayeke pika mozoko, c'est comme si na tere ti ala azo ayeke lango ape. Nuisance sonore abuba gigi ti agba ti azo. Na ya ti kodro ti e ayeke danger. Mbi ma atene ambeni amolenge ti kodro, akpengbango amolenge ti kodro alondo. Apikali ti ala titene a arrêter amozoko so ayeke na stade ti 20 000 places. Ala gi mbeni ando amu na azo ni, stade ayeke place ti aye ti awanguru. Et puis na tere ti stade, campus universitaire ayeke daa. Même si président Touadéra na azo ti lo so ayeke aprofesseur ayeke na tere ti lo, ala tene na mbi atene oui, na université, même mo diko mbeti, mo ti gue ayo ape, mo gi na kete pata, amu na mo diplôme. Mais ambeni azo ayeke daa kâ so ati hinga ndo na ngangu ti li ti ala ti wara diplôme gi na ngangu ti li ti ala, apermettre na ala ti ala diko mbeti. Ando na 2 heures, 3 heures du matin, a-étudiant ayeke na yanga ti lege ti diko mbeti. Mais fadeso na ngoi so, 2 heures, 3 heures du matin, ayeke capote laa mo wara na yanga ti lege. Est-ce que ayeke normal? Ayeke azo so alondo na nganda sigingo ti ala laa mo yeke wara na yanga ti lege na stade. Est-ce que ayeke normal? Déjà, ala pensé na éducation ti amolenge pepe. Mais laso ye so ayeke souci ti ala ayeke titene abar na anganda amu ndo kue. Donc, en plus so ala ye tene kodro ague na devant ape, ague na dawa ape, gi so bar na nganda. Kodro ti e adoit ti changer. E hunda na ministre ti intérieur titene asigi na e ngbere loi. Mbeni ngbere loi ayeke daa na ndö ti existence ti anganda so, ti abar so. Abaa place so abar apeut ti duti daa. Ayo na amolenge ti kodro, apermettre na azo titene ague na kua, akiri, apeut ti sara ye. Mara na kodro ti nyen si médiathèque ayeke daa ape? Gi bar laa ahon ndo be ni. Titene nga mo ma atene zo ague na mbeni médiathèque, mbeni place ti dikongo livre, adiko livre ou ague asara lecture, ague aconfronter tere lo na ya ti a-étude ti anyen, ayeke daa ape. Et puis agêner zo ape, agêner zo oko ape. Gi bar laa ala hinga titene amu licence na azo titene azi. Ala ye kodro ti e ague na dawa tongana nyen? E hunda na amolenge ti kodro, le ti e akpengba na ndö ti so. Si ti hunzi na ni mbi kiri na ndö ti mama Catherine Samba-Panza. Bon, transition ahunzi awe, aninga ape e ti ma atene lo na ya ti comité de sages, aninga ape e ti ma atene lo ke fadeso lo laa lo ke occupé na ye ti nyen, na ye ti Union africaine, titene siriri akiri na ya ti kodro ti e. Et puis na ya ti alango so e yeke ma gba ti a-interview, lo kiri encore, lo laa lo ke tourner, lo ke sara leçon de morale na président Touadéra. Mais mama, mo yeke lani gbia ti transition. Mo lango mo zingo na ndapre, pouvoir aga wara mo na yanga daa. Mo hinga li ti mo na pouvoir ni ape. Azo alekere ngbii amu pouvoir aga za na yanga ti mo. Fade ala tene na e, parce que na e kâ azo ayeke fort na ni mingi atene Nzapa laa amu na lo. Bon, mo wara pouvoir. Pendant des mois, même année, je crois une année et demie, mo diriger transition so. Mais nyen laa mama au juste mo sara na kodro ti e? Nyen laa mo sara ni ti miraculeux? Si gi laso awe, mo laa encore mo tourner encore mo mu wango na Touadéra so. Mais e yeke na ni kue na esprit ye so apassé na ya ti kodro ti e. Aye ti acrime ti anginza. Akuâ so akui na ya ti kodro ti e. Adésordre institutionnel so ayeke na ya ti kodro ti e. Ministère aga place ambanda, place atiri. Désordre na ya ti kodro ti e. Nzapa laa azi na ya ni si e gue na élection so. Mais tënë ti nyen encore laa si mo ga ni titene mo tene? E gbu gere ti mo mama. E hinga nga comment mo gue ngbii mo retrouver tere ti mo na Union africaine kâ ape. Relation ti mo na Obiang Nguema na lo ti Angola so, si asara si mo si kâ so, ala profiter gi na relation ni, ala za e na ya ti mawa ti e. Tongana lani mo diriger transition so nzoni, ka Ali Darass apeut ti wara ngangu so lo wara laso so pepe. C'est parce que justement Ali Daras ayeke lani entrer na kota business. Abusiness adia mo. E yeke au courant ni na ye tout, mama. E gbu gere ti mo. Mo quitté transition, asara lako audit ti transition ti mo ape. Mbeni zo emmerdé mo ape. E ye nga ti zi yanga na ndö ni ape. E hinga. Peuple centrafricain kue ahinga ye so mo sara si président Touadéra asi na place so lo yeke daa so. E yeke reconnaissant na mo. Parce que mo permettre na e titene a nommé gbia ti kodro et non titene a élire gbia ti kodro. Mais mo za lo na place so lo yeke daa so. A-erreur ti lo ni, e laa e tene na lo, ayeke mo laa mo tene na lo ape. Comment ala sara élection so ague ngbii ahunzi so, mo hinga ni, mama. Mais e gbu gere ti mo na respect so kue e doit na mo. Laoko mama ti e apeut ti ga gbia ti kodro ape. Mais mo ga so, mo yeke mama ti e aussi, mo to mama ti amolenge ti kodro kue. E yeke manquer na mo respect pepe. Mais ayeke tënë so e tene na mo so ayeke molenge ti ya ti mo, mbi molenge ti ya ti mo. Laa mbi sara mo tënë. Mo na niveau ti Union africaine kâ, lege ni ayeke daa, baa gi azo so kâ so a aidé kodro, dekongo na ndö ni pepe. Ye so e subir na temps ti transition. Comment aye ti anginza, adétournement ti adon angolais, aye so tout so e yeke na ni encore na ya ti esprit ti e. Donc e gbu gere ti mo, mama, agba ti adiscours, agba ti a-interview ti embrouiller e so, vraiment e na ya ni pepe. Peuple centrafricain abaa pasi mingi. Mo yeke lani na pouvoir na ya ti maboko ti mo. Ataa président Nguende so lo assurer intérim gi na 15 jours, e ma lani dekongo ti lo. 2 jours ngombe atoto na ya ti kodro ape. Ça veut dire que ton Nguende angba lani président ti transition so en tant que fin stratège, kota homme politique, ka lani ye oko aye passé na ya ti kodro so ape. Mais mo amu na mo kodro. Amu kodro aconfier na mo. E baa ye so kue asi. E baa mise en scène so kue asi. Comment ala handa apeuple centrafricain atene a-élection ala fabriqué aye kue, zo kue abaa ni. So mbi duti so, mbi yeke tongana kondo. Kondo so akui awe, ngu ti wâ asara ye oko na lo ape. Mbi dekongo so na iri ti apeuple centrafricain. Mbi dekongo so ndali ti acentrafricain so ayeke upono na mbage ti Obo, na fin fond ti Mongumba. Ala so ngangu ti ala ayeke daa ape. Titene ala wara kobe ate, il faut ala gue na place ti kuâ ti azo si awara kobe ate. Ayeke ndali ti ala laa mbi sara tënë. Ti ala laso, ala yeke na ni na ndö ti compte ti ala. Mais souci ti e ayeke titene kodro so ague na dawa. Titene amolenge ti Centrafrique a arrêter ti baa pasi. Mbi hunda na amolenge ti kodro kue, e baa ndo le na le, e baa ndo na ya ti le, e dépasser akete aclivage, e penser na kodro ti e. Kodro ti e ahupono mingi, kodro ti e abaa pasi mingi, azo ayeke te pembe na kete kodro na ando kue. Tongana e ye kodro ti e, e dépasser akete a-intérêt so. Même si homme politique a utiliser mo ti atteindre but ti lo, il faut mo fa na lo que mo yeke capable ti dépasser ye so lo ti sara na mo, ti penser na intérêt ti kodro. Mbi zengba ala, mbi bara ala mingi. E ko kapa na yenga ti peko. Mbi hunda na ala titene na yenga ti peko ala ga gbani gbani. Na ngbonga 15 na peko ti bekombite, fade e na ala yeke pika lisoro. Tënë so e yeke tene na ala na yenga ti peko ayeke kota mingi. E zengba ala, nzoni laa e nga na ala, ala ngba nzoni. Ita ti ala Rodrigue Joseph Prudence Maïté, RJPM. Singila.